David Murasing kiriya norokno. O lama o kosto khainai himanai satung nango. Norok posuni jonom wngnai, bwkha holong wngnai, mai khe bai khe bwkha phai mankha. Satung hinwi nai, mau no ma se hinwi nai, hinwi tongmani o jaga o norok jamai khe khaimani. Bwkha o nango, bwkha nango. Norok posuni jonom wngnai, bwkha holong wngnai, mai khe bai khe bwkha phai mankha. Satung hinwi nai, mau no ma se hinwi nai, hinwi tongmani o jaga o norok jamai khe khaimani. Bwkha o nango, bwkha nango. Norok posuni jonom wngnai, bwkha holong wngnai, mai khe bai khe bwkha phai mankha. Belai belai hambai. Chwng tini satung tini haino hai belai kung kha sal bwskango sal bwskango satung. Hingkhe kolomtwi mokolni kwpalni phaiwi kolomtwi mokolo kwlai phaiwi yogo. Tei haiphano chwng chwng lai tongo. O jaga o baksa chini Tiprasa takhukrok, jara chwngno kebengnairok, dophano kebengwi career swnamnai hinwi uansuknairok, dophano against o sawi nai, kubunni selengwi nai, sakni career no swngcharnai hinwi uansuknairok, norokno kaisa kobokmung, kaisa swngmung. Norok je kebeng lai tongo, mayung sinjani kok sai tongo, mayung se sinjani kok sai tongo. Hingke ang oro sana muchungo, ang khe sinjo, ang sinjo se yoknani muchungmani choba khaimani hingkhe nwng mayung le tam khai tong, nwng mwsa le tam khai tong? Mayung mwsa le tam khai tong? Sinjo se chobani bagwi nongkhormani hingkhe. Ar tei kaisa kok, jara social media phainai, bini kwtham, Tiprasani choba hai tongmaya, bui choba khaimano kebengwi manai, hamya sai mannai. O borok rok mayung bo wngya, bwsa bo wngya. O borok wngkha swngnai jatiyo pranini ontorbhukto. Swngnai jatiyo prani rok kuno din mayung bwsa wngwi maya. Norokno bono kobongna muchungo. Kubuni dophano kebengwi mani reason tongo. Kubuni dophano bwtharnani chatiyokmani reason tongo. Kubuni dophano lama pairi khibnani target namani chatiyokmung tongo. Norok jara Tiprasano kebengnairok, ano kebengnairok ta uansuk di. Noyon Basi Jamatia no nosto khai mankha, Biswa Debbarmano bwthar mankha, Bikram Joy Rupini haino bwthar mankha, kwbangma leader kaham kaham no aswk rwi khib mankha hinwi ang hai leader Tiprasani bagwi choba khainai no bwtharwi mani nosto khaimani ta uansuk di se ang norok kaham khe sini. Lukurok kaham khe sinio. Sinna nangnai. Sinna nangnai. Ang jara kubuni dopharok ano bai khibnani target nanai. Borok bai norok jogajog tongmani ang kha khaiwi se. Norok borok bai jogajog kwrwi hingkha khe ano bai khibthani, norok khibnani chokranto thani, noni yak kwrwi hingkha khe norok aswk khe ano hamya sakla. Noni joto step by step comment, tei norok joto step by step activities ang follow khai tongnai se. Dophani bagwi jodi thwi man hingkha khe, dophani bagwi kebo busu rok hogwi ni, sap ului ni, sagwi ni, lai mani uansuk nai se. Busu jesuk man kolom hogwi ni, kakhre bai ri mani uansuk nai se. David Murasing kiriya! Norno, David Murasing kiriya ai se. David Murasing kiriya norno. O lama o kosto khainai himanai satung satung hinwi nai, mau no ma se hinwi nai, hinwi tongmani o jaga o norok jamai se khaimani. Bwkha o nango, bwkha nango. Norok posuni jonom wngwi nai, bwkha holong wngwi nai, mai khe bai khe bwkha phai mankha. Salsa phainai hinwi bugwi nai phidang bai. Salsa mai se tongwi nai phidai. Salsa lamayo yongkha bai warjagwi nai phidai se. Mwtai.